Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 5, 2025, tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Tidim peng ah ralhrang in khualtlawngpa an kap that. Hakha vote pek an thok. Tamu ah Pyusawhti mipi an kap that. Ralhrang bomthlaknak in mipi ralkap pahnih an nunnak liam. December ni 4 sun ih ralhrang chizat ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Tidim peng ah ralhrang in khualtlawngpa an kap that. Chinram Tidim peng ah November ni 27 ah khan Kennedy tlang nisuah lamzin dang pakhat ah ralhrang ralkap pawl in khualtlawng mawtaw pakhat an kah ruangah meithal hliamhma a tuartu tualsung mipa pakhat cu November ni 30 sun ah nunnak a liam tiah tualsungmi pawl in December ni 4 sun ah an sim. Nunnak liamtu Pa Ngo Vung cu Tidim peng Buan khuami a si ih midang pahnih thawn an khua in Kalaymyo lam pan ih an feh lai ah Tuisau khua thlen hlan zinpi ah ralhrang ralkap pawl in an kap hai. Meithal kah thawm an theih le veten mawtaw hnuai ah an lut ih zinthaw a tumtu Pa Ngo Vung cu meithal cerek pathum in a ngah ih hliamhma besia zet a tuar thu mibawmtu pawlkom Tidim khuami pakhat in a rel. Hi thil a thlen hi November ni 27 zanlam nazi 2 hrawngah a si. Cerek in a tai ruh ih a ngah ruangah a cang thei nawn lo. A pum ih a kah ngah cihmi cu Tuisau khua an thlen hnu lawngah an hmu. Tualsungmi kan si, khualtlawngmi kan si, tiin ring zet in an au hnu lawngah meithal kah awm thawn a dai. Tuisau khua hi zanlam nazi 5 hrawngah an thleng. Cuih khua ih a ummi nurse pakhat in a tuamhlawm ih a rang thei bik in sizung fehpi dingin a fial hai nain mawtaw mawngtu driver in a ngam lo ruangah Tuisau khua ah zan khat an riak ta. Kalaymyo in a rak hmuaktu ding pawlkom pakhat thawn an pehtlaih awk hnu ah Tuisau khua ihsin zinglam nazi 8 ah an suak sal. Kalaymyo an thlen ah Khaikam palik sakhan ah thuhla sim than ta lo in private sizung pakhat ah an ret ih a famkim lo. Khaikam palik sakhan ih thu an than sal hnu zanlam nazi 5 hrawngah Kalaymyo sizungpi ah an fehpi. Sizung ah an tuamhlawm ko nain November ni 30 sun ah a hliamhma tuar thei nawn lo in a nunnak a liam. A ruak hi December ni 1 sun ah a suahsemnak Buan khua an thlenpi thei. Tuisau khua ah zan khat an riakpi ih December ni 2 sun ah Buan khua an thlenpi thei tiah mibawmtu pakhat in a sim. Hi thil thlen caan hi a deng sawng aw zet. PDF Zoland pawl in Tidim khuapi cu Subai ih a ralhrang ralkap pawl an do ni kha a si. Zongkong khal ah an kap aw. Tualsung hriamkai pawlkom pawl hi Kennedy tlang lam ah an um lo. Ralhrang ralkap pawl a thupten umhmun an khuar timi hi mi tam sawn in an thei lo ruangah tuvek in vansiat an tonnak a si, tiin khuami pakhat in a rel. Ralhrang ralkap pawl cu Kennedy tlang nisuah lam Tuisau khua tlun ih a ummi Muksau hmunram ah umhmun an khuar ih khual a tlawngtu tualsungmi le mawtaw pawl cu tangka an dil hai tiah theih a si. Hakha vote pek an thok. Ralhrang kawngsil pawl in a ra lai dingmi December ni 28 sun ihsin thok a lem hrilawknak an tuah theinak dingah a hlankhan ihsin vote peknak cu Hakha khuapi sungah beunak hawl in raltlantu Wanṭhan tlunah Wanṭhan innsang pawl cu a hlan ihsin vote an thlakter tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Hakha khuapi sung ih tualsungmi pakhat cun a hlankhan ih vote thlaknak cu Hakha khuapi sung Immigration Lawaka zung le Bazar Thar veng ih nupi nu le nauhak harhdamnak MCH ah an tuah. Lawaka zung ih vote an thlakter hi atu cun zarh hnih a kim zo. MCH zung ah December ni 1 ihsin vote an thlakter. Ziangtikah vote an thlakter timi cu a cakcin ka thei lo nain ka theimi vial ahcun Wanṭhan innsang pawl tlunah beunak hawl in Hakha khuapi sung ih thleng raltlan hrekkhat pawl cu a hlankhan in vote an thlakter. Kan theih dan vek a si le Hakha khuapi sung ih Lawaka zung le MCH ah vote an thla. Lawaka zung ih vote an thlakternak hi tucun zarh khat a kim thlang. MCH ahcun December ni 1 sun ihsin vote an thlakter tiah Hakha khuapi sung ih tualsungmi pakhat cun a sim. December ni 28 sun ih an tuah dingmi ralhrang commission pawl ih hrilawknak a ṭhenkhatnak ah Chin ramkulh Hakha le Tidim a tel ih a ra lai dingmi January thla ih a ṭhen hnihnak an tuah dingmi hrilawknak ah Falam, Tonzang le Thantlang a tel. Chin ramkulh thlanglam hmunram pawl a simi Paletwa, Matupi, Kanpetlet le Mindat peng ahcun a lem hrilawknak an tuah thei lo ding thu ralhrang kawngsil pawl ih hriltlimmi Election Commission lam in an phuang. Ralhrang pawl ih an tuah dingmi hrilawknak thu thawn pehpar aw in Chin dothlengnak sualtu pawl cun an dokalh ih hrilawknak sungah zohman tel lo dingin mipi pawl hnenah ralrin peknak thu an suah. Tamu ah Biusawṭhi mipi an kap that. Sakai ramṭhen Tamu khuapi ah inn le lo suahsan in raltlantu pawl tlungsal ding ih a kotu Biusawṭhi pawl in tualsung mipi pakhat cu a san um loin an kap that, tiah khuami pawl in December ni 4 sun ah an sim. December ni 1 zan ah Tamu Myoma 14, Ṭhawngnatci Vaipabung veng ih um Kuman Khulet ti ih kawhmi Kuman Ne cu inn lak leng ih a tlunlam zan nazi 8 le khuai hrawngah amai inn hmai hmun pakhat ah Biusawṭhi pawl in a san um loin an kap thatmi a si. Biusawṭhi pawl ih an sim dan ahcun zantlai ih a tlun kan hmuh tikah zo a si ti kan thei lo ih cawl dingin kan fial nain a cawl duh lo ruangah kan kap tiin an rel. An kap thatmi pa hi Biusawṭhi pawl thawn a nel aw zettu a si. Cuih tlunah an kah zan hi thlapi vanglai fang a si, an thei lonak ding san a um lo. Ṭum thum rori in an kap. Ṭum khatnak an kah ah ṭaang ah an kap ngah ih a zangdung lam tiang a tleng tikah a hmun rori ah a nunnak a liam cih. A ruak vuinak caan serh cu December ni 2 sun ah kan tuah, tiah thuhla theitu pakhat in a rel. Kuman Khulet cu Biusawṭhi pawl ih ralṭih ruangah a sungkua pawl cu a himnak hmun ah a thawnter hngai ih amah cu veng sungah inn kiltu ah a ummi a si. Biusawṭhi pawl cu mai inn ah tlung thluh dingin an fial hngai nain zohman inn lam pan in an tlung ngam lo. Tu khalah zohman uh, inn tlung dingin in ko. Zianghman kan lo ti lo ding tiin thutiam kamnak pawl in pe. Asinain annih cun sualnak nei lo mipi an kap that sal. Anmah in in ko ih anmah in in kap that sal. Mipi pawl cu an rawl kan si ko. Mino pawl hrangah thinharza a si, tiin a dang khuami pakhat in a rel. Tamu khuapi ah do awknak a um lo nain Biusawṭhi pawl cun hmunram um mipi pawl le mino pawl cu dik lo zet in an kai ih tangka dilnak, a san um loin tualthahnak pawl ruangah hmunram um mipi a tam sawn cu hmun himnak lamah beunak hawl in ral an tlan. A liamcia thla khalah Tamu ihsin a kir saltu kum 50 luan zomi Kuki nunau pakhat khal Myoma 14 Ṭhawngnatci Vaipabung veng ih gate a rak tuahtu Biusawṭhi pawl cun a san um loin an rak that ve. A liamcia November thla ni 16 sun khalah Tamu Myoma 14 Natchawngci Vaipabung veng ah Biusawṭhi pawl cu mipi pawl cu meeting an ko ih January thla sungah tlung thluh dingin an sim ih a tlung duh lotu pawl cu rammi sinak in kan lo dawi ding tiin an ṭihter, tiah khuasung ummi pakhat in a rel. Ralhrang bom thlaknak in mipi ralkap pahnih an nunnak liam. Sakai ramṭhen Buṭhalin peng hmun pakhat ih ummi mipi kilhimtu ralkap PDF sakhan pakhat cu ralhrang kawngsil ralkap pawl cun December ni 3 zan lamah vanzam ihsin bom thlak ih an do ruangah ralkap sungtel minung pahnih in ram le miphun hrangah an nunnak an pek vekin minung pathum hriamhma an ngah, tiah leilam thuthang hrampi pawl cun December ni 4 sun ah an sim. Tada U vanzam hmunpi ihsin a kaimi jet fighter pakhat, Monywa Namakha in a kaimi paramotor pahnih thawn vei le khat ah mipi kilhimtu ralkap pawl umhmun an khuarnak hmunhma rori ah vanzam in 120 mm bom pathum thlak in an do, tiah an rel. Ralhrang ralkap pawl ih vanzam in bom thlak donak ruangah Bama Army BA ih ralram hmunram pali, Battalion 1 ih PDF ralkap sungtel pahnih an nunnak a liam ih a dang ralkap sungtel pathum khal hriamhma an ngah. Hriamhma ngahtu pawl cu a himnak hmun ah sivai thawn an tuamhlawm hngai ih an dinhmun zoh rero lai a si, tiah MFP thuthang hrampi pawl in an sim. Ralhrang pawl ih bom thlakmi hi an sakhan par rori ah a tla. Fighter in pawn 250 thawn in kap ding kan ruat. Mipi ralkap pawl cu fighter in an kap ve le tein hriamhma an tuar cih, tiah Buṭhalin peng hrambun Bama Army BA ralkap ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Anih cun vanzam in bom thlak donak ruang ih nunnak liamtu ralkap pakhat ih ruak cu December ni 4 zing lamah kan lak thei ih hriamhma ngahtu pawl tuamhlawm ding ih kan kuat lai ah a dang mipi ralkap pakhat a nunnak a liam bet, tiin a sim. Tuhri ahcun kilhimnak dinhmun veng in nunnak liamtu le hriamhma ngahtu ralkap sungtel pawl ih an thuhla cakci pawl cu MFP lam cun a hranten nemhnget theimi a um hrih lo. A liamcia December ni 2 sun khalah Buṭhalin peng Kanta khua Monywa hrambun North Western Military Command ihsin gyrocopter in bom pahnih thlak ih an do ruangah mipi minung pahnih hriamhma an ngah ih tualsung mipi inn pathum a siat, tiah hmunram um mipi pawl in an sim. Cuvek in Sakai ramṭhen King U peng nisuah lam Ngaṭinci khua ralhrang ralkap pawl in December ni 4 zinglam nazi 4 luan hrawngah vanzam in bom an thlak ruangah tualsung um nunau pakhat thi in mi pali in hriamhma an ngah, tiah King U peng rallam thuthang hrampi in an sim. Ralhrang pawl in Mithila peng Siante vanzam hmunpi ihsin a kaimi Jet fighter pakhat cun Khing U peng ah Cinti khua cu vanzam in bom thlak donak an tuah. Meiktila Siante vanzam humpi in a kaimi jet fighter in ṭumkhat bom an thlaknak ah mipi pakhat a thi ih mi pali in hriamhma an ngah. A dang thuthang pawl cu kan hliakhlai rero lai, tiah Khing U peng rallam thuthang hrampi in an sim. Tuhri ahcun nunnak liamtu le hriamhma ngahtu pawl ih an hmin le an thuhla pawl cu a hran tein kan nemhnget thei hrih lo. Bom an thlakmi cu Nga Ṭinci khualaifang ih ummi tualsung mipi inn par ih a tlak puak ruangah nunau pakhat thi, mi pali hnakin mal lo pawl in hriamhma an ngah. Inn khi 500 tlun umnak Nga Ṭinci khua cu a liamcia 2022 kum April thla khalah ralhrang pawl in tualsung mipi inn meisa an ur ruangah inn 250 hrawng a kangral thu theih a si. Khing U peng Munghla khua ni 8 sung umhmun khuartu ralhrang pawl le Pyusawhti ralhmai nawrtu pawl cu dothlengnak tuahtu ralkap pawl in an rak do ruangah Kabu hmunram ih an umnak sakhan cu suahsan in an tlan, tiin an sim. Tufang ralhrang ralkap ralhmai nawr pawl ruangah Munghla, Tawati, Siataw, Ngayungci, Kalung, Tayakung, Chinmindui, Mintawng tin khua pawl le Kanbalu peng Aipuangchawng, Yintai, Ceutai, Jesuh tin khuakam 20 tlun ih tualsung mipi 10,000 tlun pawl cu ral an tlan ruangah a inn lam bomnak an ṭul zet thu raltlantu pawl hrang bomnak petu pawl in an sim. Cuvek thotho in Sakai ramṭhen Kanbalu peng saklam le Khing U peng nisuah lam ah ralhrang ralkap pawl in December ni 4 zing ah vanzam ihsin pehzom rori in bom thlak in an do thu rallam thuthang hrampi in an sim. Kanbalu peng saklam Chettin Ṭaine ih um nisuah lam Pekung le Zikung saklam khua karah ralhrang ralkap pawl cun December ni 4 zinglam nazi 10 hrawngah jet fighter phun vanzam thawn bom pahnih thlak in an domi a si. Bom thlak donak tongtu khua pawl ah tufang ah hin ziang do awknak hman a um lo vekin bom thlak donak ruangah hmunram um tualsung mipi siatsuah kan um lo, tiah Kanbalu peng khuami pakhat in a sim. December ni 4 sun ih ralhrang thi zat. Myanmar ram pumhuap ah December ni 4 sun ih thuhla kan don dan ah ralhrang kawngsil sungtel ralhrang ralkap 25 thi in ralkap pakhat nung lai in dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in an kai, tiah People Defence Force ih thusuah an tuahmi le an simmi pawl vekin kan thei. Yangon Khatit lam in nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan langtermi a si ih, leilam dinhmun ah tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theiter duh. December ni 4 sun lawngah Karen ramkulh Phapun District ah ralhrang ralkap minung 16 an thi. Pegu ramṭhen Yitasi peng ah ralhrang ralkap pasarih thi in ralkap pakhat nung lai in mipi ralkap in an kai. Makui ramṭhen Pumphio peng ah ralhrang ralkap pahnih an thi. Zate kom in December ni 4 sun lawngah ralhrang ralkap 25 thi in ralkap pakhat nung lai in dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in an kai, tiah Yangon Khatit Media in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.